Массарал сийлахь вина и Дала, цуьнан хаза хир долу гӀиллакхашцанна, цуьнан хаза хир долу кхолларцанна, и хаза хир долу гӀиллакх, оцо хьала ойбу стеган сийлалла даимна а. Абу ХӀурайра дийцина, Дела реза хила цунна, элчано аьллера, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гергара хиларехь къематдийнахь шу гӀиллакхаш хаза долуш верг, иза ву-кх шу, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Шу гӀиллакхаш хаза дерг, иза ву-кх гергара хиларехь. АллахӀ Дала хьурул-Ӏийнаш шайн кхолларехь, нисбарехь а айбина бу-кх шайн хаза хир долу гӀиллакхашкахь, ялсаманашкахь. Хьурул-Ӏийнаш бусалбачу нахана ялсамани чохь кхоьллина бу Дала. Церан безам а, церан цӀеналла, церан оьздангалла Дала муха йийцина: «فيهن خيرات حسان». Шайгахь цӀена хаза хир йолу яххьаш хиларца, хаза хир долу гӀиллакхашца хаза бина ша уьш. «وعندهم قاصرات الطرف أتراب», боху Дала. Оцу аято шу билгалдо, хьурул-Ӏийнаш Дала цаьргахь хаза хир долу гӀиллакх гулдина, хаза хир долу куц гулдина цаьргахь. АллахӀ Дала иштта хаза кхоьллина-кх уьш, хаза хир долу гӀиллакхашца хаза барций а, церан хаза хир долу дагӀмашций а. Кхин а чӀогӀа Дала цаьргахь дина долуш долу хазалла хӀун ю бусалба стаганна? И хьурул-Ӏийнаш шайн оцу хазаллица, гӀиллакхаца, массо а Дала шайна мел делла долу куьцашцанний уьш хир бу-кх шайн хӀусамдайшкахь бацбелла, яъни: «ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن». И шайн оццул хаза кхоьллина йолуш йолу хазалла гучуйоккхур ма яц цара, боху Дала, шайн хӀусамдайшна, шайн майрошна бен цхьаннен гойтур ма яц. ХӀунда аьлча адам даимна а стаг хуьлу шен хӀусамнана шенна, масала, цуьнга нах хьежа ца лууш. Тахана дастаме ма-хиллара ма дац бусалбачу нехан хьол, царна и хьурул-Ӏийна оцу ялсамани чохь шен хӀусамдайца яц аьлла хир ю, яъни оцу хӀусамнанна, оцу хьурул-Ӏийнна луур дац кхечу стаге хьажа, я кхечу метте хьежа, цунна Дала оцу даг чохь уггаре боккха кхоьллина болуш болу хьурул-Ӏийн безам бу, и шен майра везар ду цунна. И хьурул-Ӏийнаш тахана а Дала кхолла а кхоьллина оцу ялсамани чохь болуш бу. АллахӀ Дала уьш кхоьллина оцу шен ялсаманаш чохь адамаш кхоллале, хӀара дуьне кхоллале хьалха дуьйна дукха, дукха заманашкахь хьалха дуьйна кхоьллина болуш бу хьурул-Ӏийнаш. Царна тӀехь дӀайоьдуш хан яц, уьш къанлуш бац, я шаьш ма-кхоллара Дала оцу хазачу суьртехь лаьтташ бу уьш. И ялсамани чу и стегарий бахккалц бусалба наха, царна уьш дола баххалц, шайх адам, жин, цхьа а хӀума хьакхаделла, цхьанна хӀуманна гина а боцуш, шай-шай хӀусамашкахь оцу яккхийчу четарш чохь Ӏаш бу уьш. АллахӀ Дала Суратур-Рахьман тӀехь ма-аллара: «حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان». Хьурул-Ӏийнаш ду цу чохь, оцу шайн четарш чохь бацбелла, яъни шайн четарш чохь Ӏаш, кхин арахьа буьйлуш боцуш, мича хӀуманца, хӀума хац доцуш шайн Делан ниӀматаш, хӀай адам, жин, боху Дала: «لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان». Шайл хьалха я адам а, я жин а шайх хьакхаделла ма бац уьш, аьлла Дала. Иштта чӀогӀа ваӀда дина бусалбачу нахана оцу шайн четарш чохь бу уьш аьлла. Хьурул-Ӏийнаш ялсаманаш чохь. Оцу хьурул-Ӏийнаш ялсамани чохь бу, шайх адам хьакхадалар, шайх жин хьакхадалаза. Оцу ялсаманаш чохь Дала шен-шен хӀусамехь Ӏойтуш латтош бу уьш. ТӀаккха вай тахана тӀекхуьуш долу бӀаьрсаш ша тӀе ма ца кхуьий, оцу Дала эхартахь кхоьллина долчу хӀуманашха. Дала эхартахь кхоьллина долуш долу хӀума вай хьекъал тӀекхуьуш дац, вай бӀаьрг тӀе ца кхуьий, вай кхеташ долчу куьцех Дала вайна хьадийцина и хьурул-Ӏийн хазалла, цуьнан куьцаш, цуьнан сифаташ хьадийцина вайна. АллахӀ Дала хаза хир долу куьцаш делла-кх царна. Уьш хир бу-кх шайн хӀусамдайшка безам болуш. Уьш хир бу-кх оцу шайн гӀаланаш чуьра ара ца бовлуш, гӀаланаш чохь Ӏаш. Ялсамани чохь йолуш йолу хьурул-Ӏийн, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари чу дийцина хьадисехь: «لو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت إلى الأرض لأضاءت ما بينهما». Ялсамани чохь йолуш йолу хьурул-Ӏийн оха лаьттана Ӏоттаделча, оха лаьттехьа еачи, ХӀокху лаьттаний, стигала юккъехь мел дерг цо хьалдузур ма дара, нурехьара, хаза хир долчу нурехьара хьалдузур ма дара цо, ولملأت ما بينهما ريحا. Оцу ялсамани, дуьненний, стигала юккъехь мел долу хӀума цхьа кӀеда-мерза хаза хир йолчу хьожанах хьалдузур ма дара цо. Цуьнан коьрта тӀехь йолуш болу цхьа чо, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, خير من الدنيا وما فيها. ХӀокху дуьненал а, кху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а деза ду-кх оцу хьурул-Ӏийн коьрта тӀера цхьа чо, аьлла. ХӀара хаза хир долу хьадисашкахь вайн Элчано, Ӏалайхиссалам, билгалбина хьурул-Ӏийнаш хилар Дала кхоьллина. Муха кхоьллина уьш? Адам Дала кхоьллина латтах, боху ша. АллахӀ Дала ша адам латтах кхоьллина, джинаш ша цӀена хир йолчу цӀарах кхоьллина боху, маликаш ша нурах кхоьллина боху, хьурул-Ӏийнаш кхоллар, Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-дийцара, خلق الله الحور العين من ثلاثة أشياء. Дала кхаа хӀуманах кхоьллина хьурул-Ӏийна. أسفلها من المسك. Дала лахе цунна мисках кхоьллина, وأوسطهن من العنبر. Дала юкъа цунна Ӏанбарх кхоьллина, وأعلاهن